Da·alo anga sani noko maiko tarie cha·na am·enga. Barata. Barata dokan saide, uni gimin da·alo tarie cha·gen. Na·simangba cha·angbo. Toma tuja anga da·alo dipet ian tarie. Ian first-gipa. Anga da·alo iko mai dake tarigen, na·simangba ja·mano tarie cha·na man·gen. Iko niangbo. Angni barata tariako bi·sa ronggetpile cha·na de na·a. Tarie donga. Tarie chakna mai chaknaba ong·ja. Changja inggipakode erongoba na·a. Jaksi jaksi srake cha·na den taudine. Changja inggipakode erongoba. Anga sijoko. Anga sijoko. Barataba tarie on·aming. Cha·na sikongaming. Anga changja nimna. Maringi dongkane. Ia angni kutip ka·gipako. Ini mina anga grapnajokai. Anga nang·na hem hem. Ding·a kramchi sise sise dake mina nang·na tarie on·oa. Okatati cha·na de, ok rongtaltate. Mana cha·parikgipa ringparikgipa nongaia tarie on·na nanggenba. Cha·na de, anga nang·na. Pet nimna tarie on·gen. Cha·na mana man·ja. Ia angni jakma barata gital ong·a. Da·o anga na·simangna tarie mesoketonga. Na·simangba tarie cha·na man·a inok da·ode. Name niangchimbo. Iarang. Ga·suk, ga·suk. Iarang. Oh. Iko cha·gipade. Okaja, okaja daka ino. Ia anga alu baratako da·o. Ia dongjok. Da·o iako ju·manjokode, cha·chimkan manderangba. Amgong wa·gini noko chinga da·alo barata tarie cha·enga. Ian first-gipa tarie cha·ade cha·enga, indiba toma tujoma ikosa agana man·ja. Tuasai, cha·genma? Ang barata tariara, angade cha·engjok. Angni jakma hajokna tua. Cha·rikrangba donga. Aro mosolaming holdiming sikchaiha, aro bate topaming. Aro i·tingrangba dongja. I·tingkoba basakba ra·emna tarignok. Ni dokko dokko dake nong manderangba. Oi, manderang! Angni barata tariako cha·rimbo. Angni tariako cha·nade mitchi doka. Indiba oka aro oka tokjajok. Dale. Cha·na dik, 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 dik. Anga ban tone man chakni ken. Ang chajako.